Apa gini hari siang-siang? Ini hari gua banyak cerita tentang tradisi dimakan zaman budaya asing sebangga-banggain. Nih, masuk ke tempat orang udah sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya aye mohon maaf, Bang, bila kata, Bang, kedatangan aye nih, Bang, ame Bang Aji sama orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya, Bang, aye ucapin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener, Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan aye ame Bang Ajis, ame orang tua beserta rombongan bikin ngagetin, aye sekeluarga, Bang, minta dimaafin. Lu ngomong apa sih? Kurang mabok kalau ngomong. Lu ngomong apa? Gue ngomong udah kenceng. Jodoh kamu siapa? Bang Ajis. Bang Haji datang kemari cuma minta maaf. Maksudnya ada season keduanya. Oh, dia pengen dapetin anak perawan juragan gue. Apaan? Hai! Kenapa? Hei! Kira KS. Kalau kata juragan gue, jauh-jauh ke rawa buaya. Tapi jauh ke rawa kemiri. Juragan gue kepengen tahu, kepengen tanya. Maksudnya apa dulu? Rame-rame di kamar, ribet banget. Saya jangan Dar. Duit tuh gua mau dapat tuh. Gimana nih? Tanya dulu. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Hah? Ini aye datang ame Bang Haji sama orang tuanya, udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Waduh, jadi Bang Haji sama Nyamami tujuan. Iya. Tujuan apa kepengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari, kagak bakal nantinya nih Bang Ajis berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Ayu, kagak bakal nantinya Bang Ajis datang kemari. Lantaran siapa? Po Ayu. Lu Po Ayu siapa? Maksudnya? Lu Po Ayu siapa lu? Maksudnya? Main dari laksa Po Ayu. Bang, jangan laksa. Lu Po Ayu siapa? Mana Ayu? Lu Po Ayu. Ayu sama Ayu apa bedanya? Ayo dah, Po, mau kemana, Kek? Lantaran siapa? Lah. Pulang! Kakek bakal pulang begitu aja. Hah? Kalau lemari kagak ada kuncinya, buru-buru. Ini hari, ini siang abang gantiin. Kalau bicaranya Po Ayu udah ada yang punya. Nih kalau juragan gue demen sampai mau ngalangin. Bawa pakai duit lu. Banyak dah. Ini hari lu mau ngalang-ngalangin. Iya. Hei, Kenapa? udah bilangin juragan lu. Ah, Tanpa salah juragan lu di lemari. Tapi rusak ton kuncinya. lo lihat Pak Eceng Gondok. Eceng Gondok nih. Waduh. Gue jadi lupa pantun. Hei, lu bilangin sama juragan lu. Kenapa? Kagak salah be di lemari. Iya. Tapi rusak ton kuncinya. Kagak salah juragan jadi lemari. Tapi saya karena juragan gue yang punya. Siapa? Bapaknya be. Pulang. Ini mau masuk ikat. Tapi satu kebanggaan, Ki. Gimana? Sebutin syarat-syaratnya, jangan pakai lame-lame. Juragan pengen duduk pelaminan. Iya. Kalau kata empok, empok. Kenapa? Udang duduk datangnya musiman. Biasa itu pada bulan Asyura. Kalau maju, aduh duduk pelaminan. Duduk gue juga, gue jawara. Pantunin, Po, pantunin. Pantunin, Po. Mana jago-jagoannya gue mau lihat. Lu maju, kurang ajar. Lu ngomong ibu. Ayo, masuk. Hei. Hei. Kalau mau tahu dalam rawa, lu mesti tahu kali sebenarnya. Udah pengen nuncep kan lu dipindahin. Oh tahu. Bicara sedikit buat semuanya. Besok ulang tahun. Apa sih? Lu bayaran berapa duit? 200. Emang pelan bener. Kurang aja lu. Mana jagoan lu? Maju jangan bikin malu punya juragan. Wah, bos ini deketan. Kenapa emang lu? Bawa nih deh. Ya, gua belum makan, Dek. Bang, Bang bulan rawi jangan dihitung-hitung. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Nyari gua malu ame arwe Bang Pitung. Kalau anak Betawi nggak bisa ngaji ame main pukulan. Mudik. Bosek! Hai, cukup dah aspal keras. Nih yang kecil pengen buka belenggo juga nih. Ini nggak punya lu. Anak kecil nggak punya pikiran. Gila lu. Sadar. Ya. Tidak pikiran ngomong jangan sembarang, jangan sembarang. Kalau kira nggak gebrak, urusan bisa mabrak orang. Iya. Mana kakinya? Aja tuh gede keserimpet. Mata cacing yang gini-gini mulu. Dur, sawer lu. Lupa dia. Nggak dapet, Bukannya hitam. Hitam bego. Kamu monyet. Kok ngatain monyet tuh? Dia bukannya ngatain monyet. Harusnya ngatain siapa? Bukan mereka monyet. Iya. Kira monyet tadi cakep lu kurang aja. Tuh, tuh. Yang tadi bego. Takut. Kira monyet kagak cakep lu kurang ajar lu. Riz, kapan kapan dong, Riz? Sakit dong, Mak. Daripada lu gak katain bloon. Kenapa lu, Nis? Tanggal mulu. Lu kira gua di samping? Lu kan di samping. Habis kapan? Upin Becker. Pantesan gosong. Gue. Kenapa? Lu belum tahu siapa gue? Siapa lu? Gue yang laki-laki. Serem. Singa gue suruh beri rokok. Sakti. Apa gagit tidur gue gigit. Kayak kucing hutan. Emang apa sih bapak-bapak gue ini bukan bapak lu masalah sama gue. Bangunin lagi lu anak orang. Kan bapak lu sama bapak gue bapak-bapak. Lu kira nenek-nenek. Lu soto aja. Apaan? Gue gini-gini pemain film. Apaan? Badak dalam kubur. Pantesan gosong. Intinya gue masih TV. Jangan. Bapak gue juga bintang film. Bintang film apaan? Si Buta main bola. Emang ada Buta main bola? Ada bapak lu si Buta main bola. Kurang ajar lu. Lu asal tau aja. Apaan? Gue gini-gini. Apa lagi? Gue 2 tahun. Hujan kehujanan. Batuk kan lu. Panasan. Dari ilmu. Ikut tapi ngojek. Papi, bahasanya papi. Lu asal tau aja. Apaan? Ular bulu nempel di tangan. Apa tuh? Batal gak nggak? Gua belum tahu siapa gue. Belum tahu. Dan. Ayo dah. Ngapa lu begitu? Ini punya Keren kali dia. Keren. Gua jatuh juga lu. Mana bang jagoannya? Ya gue. Lu jagoan nih. Ya, lu kagak ngeliat, percuma mata lu dempet. Ini lu mau ngapain lu kemari? Kepo lu. Kepo. Lah kan lu nanya doang belinya kagak. Emang lu dagang? No, lu nggak lihat no, belakang lu sisain sapi kemarin. Lagi beranak tuh dia tuh. Lagi mau ngapain lu kemari? Nganterin juragan gua duduk di bangku persalinan. Salinan juragan lu beranak. Ya, kalau ngucap bang, ya nganter juragan duduk di bangku pelaminan. Pelaminan gua patahin. Diambal, Gua gulung. diupin, Gua injek. Wah, gua masukin ke rumah lu. Jangan gua sakit. Ya, bereber mampus. Nenek lu Ya, lu paling bisa lu bang. paling bisa gimana? Yang di rumah gua dianggap, di sini gua kagak Di dianggap. sini lantaran duit. Oh jadi lantaran duit gua kagak Ya, dianggap. iya. Lah, terus mau ngapain? Ya mau gimana lu? Deh, gua pantun jadi. Berantem jadi. Joget jadi gua. Wah, kayak biduan lu. Hah? Emang paling enak makan sekuteng, makanya di pinggir kali. Gua lihat muka lu ganteng. Ganteng. Ya, kayak upil 2 hari. Lu kagak tahu siapa gue. ih. Siapa? Lu kagak tahu siapa gue. Kagak. Bapak lu. Be. Ya lalu, Bapak sama anak jadi pisahin nih. Sekarang lu tutup lah. Kenapa? Silaturahmi bukan cuma lebaran. Tiap hari dengan penuh kesadaran. Ini hari bapak sama anak berantem bukan ukuran. Yang penting kita jalin persaudaraan. Oh jadi ngajakin bayan, Pak? Ya, iya. Wah, Wah, bapak kurang ajar. Kurang lu. kenapa? Jurang banget tadi minta maafan lu. Kenapa emang? Ngapa lo bandel gue? Malu gue bohong. Pegangan. Buset, tangan lu kayak kuli, Bang. Bang ajar amat. Kalau gambar tuh pelan-pelan kayak begini, enggak begini. Orang tua lu kurang ajar lu. Lagian beneran, Bang. Besok-besok jangan pintu lu. Oh nyetak. Gua lagi sakit. Bapak lagi sakit gampar-gampar lu. Biarin dah. Kok di rumah gua dibakar kali. Biarin. Sate kambing dibakar mahal. Sate kambing. Sate gua siapa yang makan? Buaya nak kerupanin. Bau lu. Udah ini hari jangan pakai rame-rame. Eh bangke sapi. Jangan tolak pinggang aja lu. Perjanjiannya nggak maju. Lu biarin aja. Lu maksa bener. Eh Ponori diem. Lu tutup auto deh. Bekeras. Gua bilangin sama lu. Kenapa? Di sini. Hah? Andai kan dapat sebentar sama tanggung jawab. Tenang BPJS gua panjang. Ya. Gua belum jadi. Lu biarin aja. Hey! Ini hari gua bilangin sama lu. Kenapa? Lari-lari di siang hari. Terus? Tembang hitam belum tentu mati. Jadi Dari tadi gua di mari, gua jongkok diri. Terus? Gua jongkok diri. Hah? Cuma berantem yang gua cari. Coba kamu jongkok. Ya bisa. Lu pede banget. Ya gua pantesin. Ah, begitu aja lu. Eh, jangan main kekerasan ini hari. Apaan? Eh, main kepinteran. Hah? Eh, binatang-binatang apa? Yang hurufnya sampai 40. Ayo. Apaan? Lu bego dah lu. Ya, kok bego? Lu yang bego. Ah. Binatang-binatang apa yang hurufnya 40? Tikus keluarga. Ah, nggak salah. Masih bisa kehitung 10. Apa gua nggak tahu? Kok kagak tahu? Lu bego binatang 40 huruf gimana ceritanya? Ada lah. Apaan? Eh, cicak. Cak 5. Cicak, cicak di dinding nyiap, nyiap merayap. Iya, hitung aja semuanya. Coba dah lu nyanyi. Lu main binatang kedatangan, Den? Iya. Nih, Kenapa? gua punya monyet. Monyet ya lu. Biar. Monyet. Gue punya monyet. Hah? Monyet gue main di pohon. Terus? Di atas ada ular, Hah? di bawahnya ada buaya. Gimana monyet punya dimakan? Naik grab car. Ayo. Kagak bisa. Ayo lo. Nah, Monyet. Kenapa dia tahu? kenapa? Dia monyet. Pulang lo. Eh kagak pulang begitu aja. Begitu aja lo. Eh Bang, Indonesia negeri tercinta. Ya. Pindah Indonesia-nya pindah. Begitu ini hari. Iya konyol. Bagaimana ini hari? Terserah lo. Oh jangan pakai lame-lame dah Bang. Eh Bang, silaturahmi bukan hanya lebaran. Eh kalau perlu setiap hari dengan sadaran. Menang kalah kagak jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Eh, udah hilang. Langsung. Ayo. Orang melesak. Maju. Eh, buka semua. Diam lo. Ini hari lu mau ya. Iya, Lu kagak mau pulang tetap. kagak pulang. Bet. Yang mau kawin siapa sih? Gue. Nambah. Nambah. Lu kalau ngerepot ya. Biarin aja. Lah dia enak kawin kita dibanting-banting. Ya kan dibayar. Dibayar cepet bonyol. Ayo lu. Sawerannya mana lagi nih? Eh, jangan pakai musik. Ayo. Foto. Udah. Eh 9 bulan tuh. Pura-pura aja lu ah. Guru RT. Pisahin sih. Lagi RT-nya mana sih? Malah ibu ditontonin. Ayo. Kecolok demi Allah. Ya hapus aja lu. Hop. Ajan, ajan. Ajan. Allahu Akbar Allah. Aku suruh ajar. Tuh, masuk. Ah, cicak nempel di bedung. Gimana sih? Katanya begitu. Eh, maju, maju, maju. Lu sakit padahal lu bantu aja tuh. Kagak apa-apa. Udah istirahat dulu dah urusan gue nih. Udah habisin. Eh, hitam jangan direm aja lu. Sini maju, maju, maju. Nih Kang gali kubur. Jangan. Kang Serman. Suruh bawa balik dah Bang Ajis. Orang gue jauh-jauh dari sono suruh balik. Kagak gampang dapetin mantan gue. Main. Tanya aja Bu Ayu. Mantan pacar. Majikan. Balik. Pulang. Pulang. Waduh, kagak gua mau pulang apa lu? Lu kagak mau pulang? Iya. Emang ngapa lu kagak mau pulang? Waduh, no rame belakang. Baik besan belakang lu. Iya. Lu belum dibayar, lu kagak mau pulang. Gue di banjir tadi pagi. Bang, jalan-jalan ke Kampung Rawa. Lihat angsip bajunya loreng. Di sini lu ngaku jawara. Semalam gua lihat lu dagang nasi goreng. Bang, udah nggak usah kebanyakan ngomong bang. Jangan Iya. takut sama namanya serdadu. Terus? Eh karena senjatanya cuma belati. Iya. Ini hari kita mau berantem mau diadu. Kita buktinya siapa yang bakal mati. Iya. Ayo adu. Tetap dulu lagi ajan. Ajan, ajan. Eh, lu mati kan. Wes, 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 wes. Yang baju merah pulang. Lu yang pulang. Musik kan dibayar. Wajar. Ya. Udah, Bang. Weh, anakku baru sehari. Udah bang, bagaimana bang? Apa sekiranya udah boleh duduk di pelaminan? Cukup tuh bang, kagak, bang. Bang, kalau kata juragan gue, Ayo bapak masuk aja pak, biar dia ngobrol. Hei! Kalau kata juragan cukup, mangga gua Semarang, mangga buah kuini dalam alapin. Bangga bukan teramat bangga, karena mantu ke Bang Ajis yang juragan gua harap-harapin. Alam pasangan, masih terombongan.